Tuh kebiasaan selalu begini guys. Janganlah begitu-begitu. Gue belum nyalain ini. Tadi dulu. Ya kita streaming lagi teman-teman. Bermain. Final Fantasy. Crisis Core Final Fantasy ya. Ntar gue cek dulu. Anjay musiknya. Dah. Kotor guys musiknya. Dia. Alright, correct. Langsung main aja. Kelamaan guys. Let's go. Betrayal. Man, what is with Angel? Hello there. Hello, hello. It's been a month now. Sephiroth got it all wrong too, lumping Angel together with Genesis. Will never condone something like that. Everything so messed up this day. Angel, just come back please. Oh ini ya, gue turunin ya volumenya guys. Ntar kasih tau ya kalau volumenya kekecilan gamenya. Kita disuruh ke kampungnya Genesis. He will go. Hah! Iya nih orang Turk nih. Di FF7 kita ini ya, ngelawan dia ya. Excuse me.
Yeah, this is cancel. Did you read my mail? Not yet. Oke, kegedean dah dulu. Segini aja lah ya, cukup. Ntar gua ambil ini dulu. Dapet email ya? Udah guys, kita ambil ini dulu. Thunder lumayan. Gue butuh thunder gak sih? Butuh thunder gak sih? Gue mau misi di ini dulu guys. Set mission. Wutai. Ini masih training misi ya. Preman. Coba guys, ini masih isi ya. Sekalian grinding lah ya. Pasti sini ada musuh. Jeng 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 jeng. Aduh, kena lagi. Aduh, balik lagi gue kena. Mau grinding dulu lah ya. Ya apa-apa, ini namanya ini Crisis Core Final Fantasy 7. Lagi gak sih? Lagi guys, grinding dulu lah ya. Baru mulai banget kita bro. Nah, gacha dulu gacha. Please. Oke. Aduh sial, gak naik level. Lagi main apa? Halo, halo. Dengeran gak suara gua? Nama gamenya apa? Namanya Final Fantasy 7. Crisis Core Final Fantasy 7. Kedengaran gak suara gua? Aduh, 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 dikeroyok bro. Bro. Cure gua. Karena ini bahaya nih guys. Wah, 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 sakit-sakit kalau kena jurus ya. Itulah gunanya grinding. Ya, isi banget. Seriusan nih. Coba gue cek dulu. Takut kedengeran suaranya pada lu. Coba gue cek dulu. Takut kedengeran suaranya pada lu. Kamu jelek, iya kamu ganteng. Coba gue setting dulu. Audio ya guys, gak kedengeran ya. Kamu jelek, iya kamu ganteng. Tuh kan kedengeran kan lu? Suara gue doang ya. Audio ya guys, gak kedengeran ya. Coba dengeran gak guys? Tuh kan kedengeran kan lu? Suara gue doang ya.
kedengeran ya guys? Kok suara game gak kedengeran ya? Apa? Halo. Apa? Halo. Gini lah ya. Nah, gini. Oke. Aman. Let's go. Lo. Apa ini gua tiba-tiba mencet itu? Siapa lagi ya? Halo. Waduh, ini harta dulu deh. Wah, hard semua nih gue liat-liat. Wah, kayaknya emang udah lanjut harus misi gak sih? Misi yang lain gak sih? Wah, udah hard semua nih. Materi hunter, gue belum kuat. Ya udah, misi aja lah. Sorry. Waalaikumsalam. Halo. Selamat datang. Kedatangan Bennett permanen. Haha, lucu sekali. Let's go, ready? Kamu keren. Ready to go? Ready, bro. A routine job, right? No sweat. Game apa ini namanya? Crisis Core Final Fantasy Sephiroth 7. was assigned to this mission. That means it's a top priority matter. Be alert, or you'll fail. And Sephiroth? Refusing to go, apparently. Oh, what is that? They spoil him too much. Why don't you say that to his face? No thanks. Gila. Babang tampan Sasuke. Oh, ini kita ke kampung halamannya Genesis ya. Weird looking trees. There are Banora white trees. Banora berarti pohon putih Banora. Nama kampungnya kan Banora nih. AKA Dumb Apple. Dumb itu kan sampah, kayak sampah gitu ya. Apel sampah ya. Wait, the means were in Banora. Ya, namanya juga Banora tadi. Kampungnya Angel katanya. Iya benar. Genesis sama Angel yang lu tahu dari lama gitu. Oh iya, gue inget nih di sini. Dah, kok ada dia ya? Itu kita ya, bro. Let's go. Aduh, dia pakai magic lagi. Kita belum kuat nih, guys. Silakan nih, suaranya. Wutai. Oh, udah diambil ini ya. Diambil alih sama Wutai kah? He took large arsenal of weapon. The president ordered her to retrieve or destroy this weapon immediately upon discovery. Leave it to me. Alright. Ada email, guys. Email dari siapa nih? Apple. You got an achievement in Banora, right? How is the place? I hear
There are a lot of Sindra people there. Apparently, the village's main source of income is the production of and processing of apples. The rest of their budget is made up of subsides from Sindra. No, why would Sindra care about such a tiny village? Could it have something to do with a Mako? Or there's gotta be something fishy going on there. I'm gonna into it. Let's go. Dari teman prajurit kita ya. Ini nggak ada item-item lucu gitu kan? Activating Oh combat my mode. god. Oh yeah! Oh yeah. Conflict resolved. Bisakah aku Activating combat mode. beda lagi nih musuhnya? Conflict resolved. Bro banyak belok guys. Bisakah aku bergrinding dulu dia lagi? Activating combat Oh mode. bisa. Grinding dulu lah. Modulating phase. Oke, please naik level. Bisa yuk. Sial. Nggak naik apa-apa dong. Sia-sia dong bacanya. Conflict resolved. Ntar ya grinding dulu. Bisa balik lagi nggak sih? Oh Activating bisa guys. combat mode. Kita kocok terus aja ya musuhnya. Gue sebenarnya belum tahu banget sih ini cara naik levelnya ya. Soalnya gacha guys naik level lah. Oh yeah! Conflict Gue udah resolved. dapat angka 777. Activating combat mode. Sini maju anda. Aduh kok item ini? Conflict resolved. Activating Yuk combat gacha mode. terus yuk. Modulating phase. Nah gitu modeling dong. Please naik yuk. Wih dapat memori. This sword is heavy and unwieldy. Ini aligner one. Dagger tuh enteng. Please naik level yuk. Power surge. Ah sial dengan naik lagi. Jurus ya. Prove Rasa your sword. honor to me. Oh ini jurus rasa Injil ya. You're gonna die. Oh yeah! Conflict resolved. Aduh naik levelnya gimana ya? Caranya gimana ya? Coba lihat statusnya dia nggak bisa dilihat ya. Nggak bisa lagi coy. Activating combat Bring mode. it on! Bring it on. Ini satu doang ini. Oh nggak ada lagi. Modulating phase. Wah, Sephiroth yuk, dapet yuk. Triple Sephiroth terus triple 7. Oh, tidak. Oh, naik let's go. Naik level 8. Tapi nggak ini ya, nggak dapet jurus. Oh yeah! Conflict resolved. Activating combat mode. Oh yeah! Conflict resolved. Level 9 lah ya jalan. Activating combat Bisa lah mode. ya. Bring it on! Cepet nggak ya level 9? Wah, sial. Oh yeah! Conflict resolved. Ini ada musuh nggak di sini? Pasti ada sih. Activating combat mode. Yeah! Got him! Hey! Hey! Oh yeah! Conflict resolved.
Gimana combat caranya? mode. Coba ntar kita bunuh dulu satu. Wah sial. Nah, kita jalan-jalan deh. Launching Ah, dapat gacha tuh lagi. power surge. Yes, strike lagi. Gak jelas banget, cuma jalan-jalan doang gua. Bisa kayak nanggung guys, 10 guys. Prove your honor to me. I got it. Tapi masalahnya naikin statnya ya. Duh, gua gak perhatiin lagi stat sebelum naik level berapa. Conflict resolved. Kok ngaruh ya guys? MP gua aja lebih dari HP gua. Lagi kali gacha ya? Activating combat mode. Oh, bunuh satu aja. Ya, cabut. Launching phase. Nah, mau refresh lagi, let's go. Aduh, sial. Tolong jangan kejar aku, tolong. Tolong, tidak. Aduh, sial kena. Phase. Aduh, dapet ya jadi ya. Cure gue level 3. Aduh, bego. Launching phase. Terus aja gacha. Aduh, tapi gak dapet ya. Oh, level up juga. Ini gak kena. Gak kena. Gak kena. Aduh, sial. Tolong, aku dikejar. Ini kena anjir. Tolong, aku dikejar. Geser dikit. Geser dikit. Tolong, aku dikejar. Wait, gak kena. Gak bisa ya, gacanya habis ya. Launching phase. Ah, modeling nih. Wah, naik level lagi anjir. Wait. Coba bunuh dulu, udah level 10 anjir. Ngaruh gak sih guys sama stat ya? Anjir, gampang banget dong berarti kayak gini. Bener juga ya. Naik 1 ya. Iya gak sih, tadi 22 guys attack-nya. Apa nggak naik? Bingung gua. Waduh, cepat save nih. Save dulu. Easy banget anjir naik level. Salah, pencet X gak sih? Biasaan kayak nge-lag anjir. Bentar. Gacanya lucu banget anjing.
Aduh, tuh ada robot lagi. Robot gak sih tuh? Apa turret, guys? Gue mau grinding aja dulu. Dikit sekali level lagi, Activating guys. combat mode. Kita bunuh satu dulu. 23 ya, inget attack ke gue ya. Nah, cabut. Aduh, modeling face lagi. Musuhnya nggak kelihatan. Kasih apa dah? Ini dulu gak sih? Wait, gak bisa bro. Ayo please modeling face. Aku itu nggak modeling face deh. Tetap kena ya kalau ditahan dia. Wait, gak kena bro, sorry bro. Wait, gak kena bro. Tolong, aku dikejar, tolong. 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 Itu gacaannya kagak dapet dah. Ini kelamaan guys. Gini aja lah. Ya, Oh cukup, yeah. cukup. Resolved. Ayo lanjut aja. Waduh. Wah, bohong banget. Gak meledak tuh. Harusnya kalau depannya lagi kena benda keras kan pasti meledak. Kena pedang nggak meledak tuh. Ya sih yang buat Activating combat mode. ini incer belakangnya gue nih. Tuh black critical guys. Waduh sakit banget ya. Mati. Karena bro. Modulating Nah, modeling dong. power surge. Oh, ini jurusnya si ini. Here we go. Itu siapa? Go, go, go. Yeah.
Oke, ketahan. Waduh. Kena stun, bos. Gak bisa gerak aja. Aduh, ini harus pakai listrik ya. Pakai mana listrik ya? Tuh, kena lagi. Gak kena, bro. Sini lu maju. Conflict resolved. Hah, power attack apa tuh? A Genesis Lah, copy. tiba-tiba manusia. Where did you hear that? Sephiroth said it. The technology was stolen from our scientists. Huh? It Stolen. apparently allows Genesis's abilities and traits to be transplanted to soldier members and monsters. Soldier and monsters, we're the same. Ada sesuatu kah yang bisa kita ambil? Sepertinya kita ke situ. Nah, untuk ke sini dulu. Nggak boleh ke situ. Tadi kita dapat apa, guys? Materinya ya. Assault twister sama power attack. Itu ini ya, pakai SP. Apa ya maksud gue? Apa yang mau diganti, guys? Ada lagi? Let's check the house. Oke, kita cek the house. Check the house. God damn. This is Genesis's home. His parents are wealthy landowners. But I never stole from that tree because the wealthy man's son was my friend. They weren't mere acquaintances. They grew up together and were best friends. So Genesis deserts and gets his best friend Angeal to join him. Is that it? Sephiroth believes that's the case. There, Hah? Kuburan ya itu ya? a gravestone, Oh iya bener. still very new. Zack, go find Angeal's house. I'll check the grave. Ugh. So Turks always do this stuff. Someone has to do it. Must be rough. Don't worry. We're paid much better than you are. Wih gila No dibayar. way. Dibayar lebih mahal dia. Ada kotak tuh. Nggak bisa masuk ya? Activating Waduh. combat mode. way. Oke, kabur. Oke,
Apakah kita akan mendapatkan sesuatu guys? Ada kotak lagi tuh. Ye. Siapa gue dikejar? Selamat gak sih guys? Conflict resolved. Ambil kotak dulu lah. Nah terus kita kemana cok? Kesini. Activating Apa combat sih? mode. Bring it on! Take that! Dikit dulu. Nah. Kejar aku. Gila, kena lagi. Ya dong. Wih, dapat gratis. Siapa kena. Ayo modeling fast dong. Please. Nah, apapun itulah. Sudah. Gak dapet apa-apa modeling fast gua. Please lah. Ayo guys, come on guys. Kita lagi modeling fast guys. Di situ gua bunuh dia, gas. Ayo modeling fast. Apa kek naikin level apa kek, jangan level goldnya deh. Enggak ya, bukan naik level itu. Ayo lah sekali lagi. Let's go. Apa sih? Satu, tiga kali ini deh gacha. Dua. Tiga. Nah, modeling pas banget. Nah, dapat apa nih? Howitzer. 555. Gokil juga. Is this the end? Oh, ini jurusnya ini ya? I'm trying! Si Turk itu. Mati dong dia. Oh yeah! Conflict resolved. Yuk, let's go. Ini kemana guys? Bentar, kita disuruh ke sini kan? Activating combat mode. Apa sih? Kok cure gua? Later! Conflict resolved. Kita ke rumahnya dulu aja lah ya. Angel's House yang mana tuh? Ntar, kudu di set dulu gak sih? Set dulu lah ya. Ini apa guys?
Activating combat mode. Modulating phase. Nah, moduling, let's go. Siapa itu ya? Aduh. Ya beda lagi. Conflict resolved. Ada kotak guys. Masuknya susah banget. Loh, monster anjir. Activating combat mode. Satu doang. Conflict Kita resolved. udah terlalu kuat gak sih? Kita coba yang mana nih guys? Cek ini dulu ya. Bisa nih. Gak ada. Ah, monster lagi nih mah. Monster lagi. Activating combat mode. Dua lagi. Aduh, kena lagi. Gacha dulu gak? Gak usah kayak kelamaan guys. Conflict resolved. Ya emang Angel rumahnya di sini anjir. Ada tempat save nih. Save dulu guys. Pokoknya tempat save dulu ya. Let's go. Gak nge-lag kan gua. Aman. Activating combat mode. Conflict resolved. Oh yeah. Ini deh kayaknya rumahnya. Cuma kita cek ini dulu. Can I help you? Benar. Greetings, ma'am. Are you Angeal's mother? Maknya. My name is Zach. Are you Zach? Zack the puppy. Excuse me? My son wrote to me once about you. 0 attention span, restless as a little puppy. Little puppy. Oh, thanks, Angel. You're not here together with Genesis, are you? No, I'm not. Don't worry. What is happening with my son? I'm not really sure. Wah, dia nggak mau Genesis ini ya. came Nggak back mau kasih here tahu yang sebenarnya. a month ago with an army of cohorts. And they proceeded to take the lives of many townspeople. Genesis, he used to be such a good boy. Is Angel... He came here. But he left his sword and went off somewhere. Ninggalin pedang. Serius Buster Sword-nya ditinggalin? That sword represents our family's honor. I Pada see. keluarga nih. No wonder. He never uses this sword. Really, ever. I'll take care of Angel. You should go and hide somewhere.
Don't be concerned. Genesis cannot harm me. Oh, dia udah tahu Genesis jahat ya. Oh man. When Angel joins Sinra, the husband hated sword made for him. Oh, yang bikin bapaknya Angel. Kita minjem duit bikinnya. Apa nih? Picture of Angel. Wow, he's young. Must have been taken when he first joined soldier. And there's that bastard sword. Here's a family picture. Look at Angel showing off the bastard sword again. This must be Angel's father. He looked as serious as I imagined. Baby picture. This is Angel? Oh, adorable. Oh, this cute. Ada lagi yang bisa kita eksema. I see. Ih, 5 jil doang. Wah, kasihan deh orang gak punya diambil duitnya. Kita cabut aja nih, bro. Please be a good friend to my son. I will. Anjay, jawabnya gitu gak sih? I will, mother. No. She's not my mother. She's not my mother. Angel, where did you go? What? Oh, dijebol, Pak. Let's go. Genesis copy. Activating combat mode. Aduh, duh. Oh, siap. Later. Resolved. Later. Factory on the outskirts of town. I saw a Genesis copy go inside. Oh, ada yang masuk. You think that's their headquarters? Most likely. Nih, buat emang ada apa, guys? Gue nggak lihat lagi. Activating Apa combat sih? mode. Baru jalan anjir. Conflict resolved. Conflict resolved. Ada apaan tuh? Activating combat mode. Conflict resolved. Kesini kah kita? Pesan dari siapa lagi? Ada item yang kelewat gak sih, guys? Tuh banyak kotak ya di bawah ya. Genesis's parents were in that grave. Wait, his own family? We can't expect reason Hah, from itu him. kuburan ini. What about Angel? Orang tuanya He wasn't at the house. Genesis. Kok dia jahat But beneran ya? please, give me time. If I find Angel, I can talk to him.
If I can convince Angeal, maybe Genesis will come back too. Gila, dia I masih understand now why percaya Sephiroth dengan chose ini you. ya, Huh? Genesis teori and tobat. Angeal. Those two were Sephiroth's only friends. He didn't want to fight them. That's why he refused the mission. Well, Angeal is my friend too. He's counting on you to bring them both back. Time is short. Let's go. Time is short, let's go. Ya. Ya, nggak gua ambil dong guys. Activating combat mode. Conflict resolved. So easy man. Zack this way. Nambah gak sih? Ntar kita nggak nambah cok. Ntar kita, gue cek dulu, kita ke situ kan. Gue takut ada sesuatu guys. Tuh kan. Ini kesini dulu. Gope lumayan sih. Apa sih kok bolak-balik? Ada musuh nggak di sini? Pasti ada musuh. Tuh Activating kan di tempat combat luas mode. gini. Weh, bang. Conflict resolved. Activating combat mode. Wow, robot bos. Wah, sakit cok. Oh, itu guard. Sorry bro, guard gue bro. Wah, invisible gue nih. Aduh, ini gue harusnya ada listrik sih. Modulating phase. Terus naik level. Power surge. Siap, enggak lagi. Yang naik level fire gua. Prove your honor to me. I got it. Kencengan dia sih, kencengan sih. Conflict resolved. Cukup lah ya. Heal dulu bisa bang. Oh nggak usah bang, HP-nya masih lumayan. Activating combat mode. Aduh dia lagi cok. Aduh gak bisa ketahan ya. Sorry bro, gua tahan bro. Gak tahan yang ini bro. Anjir sakit juga. Wah gila. Hei, udah caution nih bro. Iya, gak ketahan lagi. Haha, mau spin attack aja lu, gue liat. Gimana dia guys? Nah hilang ini ya.
Siapa namanya? Turk tadi, Turk. Tenet. Masih ada aja musuh. Activating combat mode. Aduh, ada dia lagi. Kita bunuh yang ini dulu nih, guys. Kena lagi. Gak bisa dong, guys. Gak bisa hindar lagi. Wah, pausen nih. Wah, sakit banget. Akhirnya gonna die, bro. Haha. Resolved. Ada kotak ya, guys. Ntar dulu. Ada kotak di sini, maybe. Nope. Oke, di sini doang. Elixir. Buat apa itu elixir? Nggak sengaja ini. Remedy. Ada tempat save, ngeri amat. Ada warnet sih deh. Komputer tuh layar gede banget, tebel banget ya. Oh my god. Gak bisa diajak ngobrol. Maybe ada sesuatu di sini. Tempat save, guys. Ntar dulu. Ada bisa dicekit-cekit. MP gue masih banyak aja yang gak pernah gue pakai. Save dulu. Belanja nggak? Butuh belanja nggak, guys? Banyak kok. Banyak, gak usah belilah. Habis ngalahin orang banyak gua. Infinite in mystery is the gift of the goddess. Suara We siapa ini? seek it thus and take to the sky. Ripples form on the water's surface. The wandering soul knows no rest. Settle down. Zack, the puppy. Genesis asli nih. Anjir, kopiannya itu. The grave at the house. We found the remains of our people there as well. It didn't take much to have them send false reports. Just some mild threats. They would have done that anyway. At least your parents would have. My parents betrayed me. They had always betrayed me from the very Mengkhianati. beginning. Betray itu apa? Mengabaikan atau mengini, guys? What do you Mengkhianati. know? Sinra lapdog! Ini Sinra lapdog. Anjing lab ya.
Bentar. Itu Buster Sword, guys. Jangan-jangan. Oh my, wah. Welcome, partner. Dateng dia si Angel. I see. You finally made your decision. I'll respect your wishes, old friend. However, can you really live on that side? Angel! Sebenarnya gimana sih dia? Dia di pihak mana sih? Dia nolongin kita tapi dia nolongin si ini kabur juga anjir. Siapa lagi nggak ya? Siapa lagi lah ya? Takut. Cepet ini nggak siapa? Let's go. Dah kok tiba-tiba kameranya berubah gini. Biasa lah ya PSP. Damn, where did he go? Did he leave the factory? Ya, musuh lagi. Oh, dibantuin sama si ini. Seng, namanya Seng, inget gua. Teseng. Ice Strike. Pengen dia pral. Wah. Are you sure that nobody is at Angel House? Ada maknya. Aduh, ada item lagi guys. Bentar. Gini doang sih. Ada lagi kah guys? Maybe in here. Oh, ada. Bronze armlet. Ini range tuh nambahin apa sih tadi? Oh, magic ya. MP. Mending MP sih guys, gue nambahin MP aja lah. Buat nge-heal kan berguna ya. Gak ada apa-apa ya. Ini di destroy. Wah, serius nih, ada peluru. Apa ini guys? Cannon cell. Fly towards Zack. Oh, kalau udah merah tuh bisa ya? Sial, gue udah mencet aja. Katanya masih tutorial. Ayo guys. Gokil. Will hit Zack.
Di tutorial. Tutorial, Cok. Masih. Let's go. Let's go. Let's go. Oh, ini ada combo-kombonya, guys. Berarti ada Digo lagi. Wah, gokil. BTW ini kapan habisnya nih? Gue liat. Gokil. Wonderful. 7 excellent. 8. Ayo, bisa yuk. 9, 10 kah? Satu lagi. Gokil. Fantastik. Oh, ada lagi, guys. Oh, udah habis. Dapat hadiah kah? Buru-buru. Waduh, ada waktu, guys. Terus jangan ada musuh. Gue gedeket ntar ada musuh nih. Gue gigit kalau ada musuh, anjir. Kenapa nih? Udah nggak ada ya? Apa udah? Thanks, Sam. Company improvement in this manner. Dapat 1000 lumayan. Perfect bonus, gue pay 1500 lumayan. Mini games biasa, Final Fantasy. Gue nge-save dulu harusnya ya. Ya udah gonna die nih bro. Apa pingsan doang? Waduh, itu dia anaknya. What the hell did you do, Angeal? Is that your idea of honor? Ih, dia yang My dulu, mother guys. could not continue to live, and neither can the son. What are you talking about? What's going on here? I told you. You can't live on that side anymore. Nih, Genesis pengaruh buruk anjir. Angeal! Angeal! My friend, do you fly away now? To a world that abhors you and I? Shut up! All that awaits you Shut up! I'm warning is a you! somber morrow, no matter where the winds may blow. I don't see Sephiroth today, but are you game? Ini ngapain ini? Ya, ini mah. Wah iya, kalau begini berarti udah fix lawan ini ya. Lawan summon. Aduh, kan bener harusnya gue nge-save dulu, guys. Activating combat mode. Ini kena lagi. Aduh. Sakit banget tuh. Aduh. Udah kena. Dia kabur. Modulating phase. Ya, dianya ke atas, Pak. Naik level boleh. Cuman dia lagi ke atas.
Gue serang ya, bego. Kenapa gue diem aja? Let's go. Oh, shit. Ih, gak kena. Wih, guard bro. Ah, modeling fast bro, gue udah die. Wis, jurus. Harus assault 3. Your honor to me. I got it. Dia nggak punya jurus kayak ini ya, si Prit ini guys. Oh shit. Oh, masih hidup guys. Takut. Aduh, jurus nih. Mega flare nih, aduh darah gua. Ini keren banget ya. Mega flare. Damage-nya jangan sakit-sakit dong. Please. Blue eyes. Oh, berapa nih damage-nya? Oh my god, 400 bro. Aduh, kena. Sial. Aduh, itu gimana ya ancang-ancangnya ya? Gak nge guys. Aduh, dia guard lagi. Let's go. Aduh, ancang-ancangnya itu loh. Dia udah ancang-ancang dia. Aduh, kena lagi cok. Oh, itu tuh ancang-ancang coy. Aduh, dia mega flare lagi. Gimana? Red eyes ya, bukan blue eyes. Oh, shit, jangan diem aja bro, gue lepas ketik tadi. oh. Aduh, gak kumbang kan. Aduh, kena coy. Sini lo maju. Lalu lanjut ke situ ya. Gas. Wait, gue tahan. Let's go. Hati-hati guys, ini kemana nih loncat? Aduh, gak ketembak aja nih. Untung gue aja dulu. Kalau nggak mati gue. Dia spam jurus dulu ya. Wah, ngeri. Keren sih tapi animasinya.
Cutscene-nya bukan animasi ya. Gue udah ngehil lagi sih. Gue gak dapet jurus-jurus lagi. Launch racing. Nah, Howitzer. Here we go! Go, go, go! Conflict resolved. kalah nggak itu? Oh kalah guys, gue kira nggak kalah. Dapatkah kita? Cara equipnya gimana ya guys? Summons aren't meant to be used like this. What happened to dreams and honor? We are Venom. monsters. Ih, punya sayap dia. We have neither dreams nor honor. Ih, sayapnya satu ya? Soldier. Doesn't mean monster. Doesn't mean monster. Lah, terus? Oh, jelas sudah deh. Ya, terus si Zeke kena juga dong. Oh enggak, gue kira kena juga. Enggak ada cutscene, dia kabur soalnya. Anjir, kayak ini ya badannya Eren tau gak lu, Titan. Angio. Kayak film sumpah nih game. Tampan banget kayak Tom Wingse. Save. Oke guys, mungkin segitu dulu aja ya streamingnya ya. Terima kasih yang sudah mampir nih. Sampai jumpa di streaming berikutnya. See you dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.